Дорога болорун эхиги сакасир информационна бери күнүз бир аңар шаастагы таарытын көрөгөт студияга Павел Никифоров Левин маңнай сүрүн сонунтан кылгастык билеендеребин. Үрүнгө хени салгынынан көтүтөн жок бустега калылар, ортодой дуго таардылар, салгы ток күтөрү. Суукка тукары өлөнө бе мууга сүйүнөн километр уунуна, республика серигер камсаахан тагыста. Бүгүн дороби карыстыгын тутагы улеттере медицинский сиестерлер күннөрү. Жабыркы кайбы хөлегер кирбит үрүнгө хени бегаха кийе жок кускайга бир төлөтүнүн агылбыттары. Итенне ажыркы кыйлы ортодойду зоопаркка кал жибиттери. Онно туханна улеттер эхе саахын атырын тыгытын быхарыктары. Эксперттер белетилдеринен нехеленилах бунга кирбит үрүнгө хе быха колон 3 саасак ден сабагалардылар. Үрүнгө хени жок кускайга көрсүүгө Иван Яковлев сырытта. Жабаркы хайлык доктору бөхөлөк ийгер үрүн хени көрүйөк бидден түһән дабатта патактырам. Ону бары бәхә хәсәрсәрдә җырга кыл дәремнәгә кирен олоқ доктору соһуттам. Тута олоқ доктор җалтыр җөнү сәләтен суһаллык туһаннак тәлтәгә билләр оксубут. Өрөтер болбакка жокускайтын экология министерствиятын суһал бәлегәт ийен җөнү сәргәне куттуу сыспы түдү кылы тутта. Муста морокытылыктан келбите хэни бэгэ хэки хэл уон часка жокускэгэ бэртэлэ өтінэн көтүтэн агаллылар. Бу рыбий жирден специально мэнгэнден тухтавы пыт биспиппит вонна вулланын кырабалыктар. Астабого кырабалыктарнан мэнгэлэ. Бу рах сэргэ келбите дэн дэргэнды учонын дэргэ сүрдэх интерехэнэ тема дэкканада. Той жакманды кулуча каханда болбата биеха. Билен туран ажырга кылы көңүлгө көтөр орду керери аны бу кыл бөхөлөккө кийде туруу дээн селехечиэлдер. Учонайдар ону сейлии ырытан баран седех уона сүтөн эрер кыыллары үйрөтөр камыхыя муньагар бүгүн быхарыктырам. Камыхыя үлүңэхэ жылгатын быхарыктах либо море лаптевых ытыкпыт или центральный зоопаркаларга передержка берекпит. Билен карантинный передержка ыттыбыт орто дойду зоопарка деген. Көңүлгө үтер бабулуннагына дойду кийин зоопаркаларгар ыдар быланылар. Маныха Ленинградтагы зоопаркка урут саха сериттен барбыт харчаанага ханылаан итер саналагын ийтинердем. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, саха телевидениете, Жокускай. Өлүөнөрүс республика серегер уотугарестен сагалаата муз коютук Ленска районунан уанна өлүөкмал уунан эки сиринен устар. Алын кирби витим үэхэ кирби Иркутскай облас Коршунова бөхөлөгүн аннынан билетинер, эки сучаастак алын кирбите корон эхилек, онтун үэхэ кирбите өлүөкмал уун Салянка бөхөлөгүн аннынан устар. Бу эки сучаастакка уу таһамма билиңите кутталлаах муңутуур кирбиге тийбет көрдөрүү мүнүтах сын уларыйар бу тухунан ыксаллаах быхыймайгы министерствете этинерер. Онтон таалар налы хонулаах тааттыл уун сиригер уотугар тээр хайлаах даям мата аммар үхүнэн муз келитин аан бастыгынан көрүссөр нэхэлиек. Манна муз камсаахана кыралаан ыамыйын токсус күнүттен сагаланмыта нэхэлиекке калаан тахсын сөптөөгөр белемненен туок үле хамназ барарын туунан баһылык Тарас Сабакин ээтинерер. Тааттыл уун даям матын нэхэлиегер бу тээр хайтэллэгар хаамай карар сирбитер келен туробут манна улухан эргил бар. Нэнан манна хылынаксын келен муз карар чыгыс бытыгар быйыл былланы хүрбе хүрбе тенчене көрбүппүт гысыйын мыланы лорубут 700 тонн литр бензин тогон икелаг онна 700 тонн литр дизель хәләрке ылан лорубут онна тон эвакупун мут белем кыгыс кабытыгар бар 16 тенчага продукты ылан лорубут онна тон чүһүләре эмне кайыр качактар бут белемнер нелене билер. Маныха сахасиргер өскөтүн үрэхтер үрүстер тахамнарыр дэн ву кэлэр түгэнэгэр бихон 9 тэгэнчэ хоргор муастагы, уанна 6-16 тэгэнчэ сэтті хүй сүйлбэтюэт сыспай сиэллэгэ, үрдік сирге үйрэн дэхтэрэ, бутыхынан тэгэ хайсбатын министер сибэтэ хэднэрэр, билэгэн лустарга уанна куарат тэгэр холбоан сүйхэнэ бэстах кэмгэ тутар сүйз 16 сири бэлэмнэдлэр, онтан сылгылары сүнюнэн куранах үрдік сирге тахарыхтэрэ, кэбэгэ 14 тонна бэхэ сиэмэнэл дэхтэрэ, сүйсэт тон 5 тонна ото тахыхтэрэ.
Рюстер Улехтер Халар, Тантахсан Аксаллах, Тюген Кюрей Дерне, Юсюс Бион, Уматурнан, Вонна, Икюс Бион, Тогос Арас Марклах, Трахтер Дернан, Сюхни, Ахай Кюрехтер. Белгин Серех Кадин, Улех Метру, Искетан, Вонна, Магнагигни, Рюктейтен, Агаяхнах, Салган, Урдель Сигита Хардалар, Онтон Тулагик, Лемнелиген, Капитонов Кабихулегар, Владимиров Хахайствата, Белгин Эбеута, Этенга Ахаренкетер. У келер до кельбет туден были мериди мериди хравнды бит он на олгнам туха манна трактор дар бутун билем нем пресыпка там яхтары тиебит он кен тентис табар нахтар бутун юрен дкпга баранан нгар дом интернет нан таксат он на усиен хоначут выилки трактор да он на волна пресыпка бит трактор там яхтары джер там яхтар от юрденча там яхтур били он на нахтары үйрен барат. Оту ванна икки сырақтарға оттебит, ванна улара стара кәрмі көрмедара барар. Солону залғыбын, бүгінгі тұрғынан республикаға әбей 105 кейі коронавирус көсетолынна. Джокускайгы 6-10, мәңаласқа 13 чүрапчылу ғырсетті, аммаға 6-та намыңа 4 сонтар ұс алдан ұлыстарғыр үсті, алданға горнайгарнер үнгірігі келі, жаңығы кәбәйге өмекөйіңі бірді түбәлті бәлетенне. Суыққа сата лабораторияларға 1 тұғынчы ағы 104-дан 6-тан алиетін. Еще раз обращаю внимание на Омегино-Кангаласский район. С учетом того, что сегодня приняты все организационные меры со стороны органов государственной власти, Министерства транспорта, Министерства труда, Министерства предпринимательства, Министерства здравоохранения, а также федеральные органы и органы местного самоуправления, направленные на то, чтобы ситуацию непосредственно в Омегино-Кангаласском районе, у Луси, свести, значит, к недопущению распространения инфекции. Чеген чебдик сылдар бұдығар эсюрақтартан кығалар Джон Нортон бирдестері медицинске сиестерелер болалар. Бүгін кенлер дойдылар икерадларнағы иделяқ браханниктарын күні. Дорубе қарыстабылын тұтақ жона білігін хоруна жаңа қаттан өрекөбен үлелері өссел бәді. Мен коллегам Екатерина Аммосова Джокускеге клинициске балыға кығыл зонатығар сылдан сиестерелер үлелерін көрді браханниктарыны нағарделәді. Сирен қараған туына бағынан анау көстюм ашқы кетен Валерия Семенова қығыл зонаға кейлер. Күн ақсын кене саныр саната толқуя бірге еғілдер. Хоруына жаңыттан жону түргеннік атақтарғар тұруаран кепдегірдейіп. Ол тұғыттан жия уот ұтуяру ұмнулар. Етерәрі сылайды бұд әлейді бүттен бір тылы бұқтар баттар. Ашқы бұд еген барда бұқырергі құрдық тұқты көстіп болан қалар. Итиге куяска все сыгыр хам болар. Оно ол девекке хестерлер бит. Бу коронавирус утары күшке ұқсуға жабыт. Джекускедағы клинческе балыға пульминология салатыгар уанағы сестераға барларгар Валерия Эжидерін кереде ұйар кердер сүбелир. Кенер жатайдағы ұшерешеттан 1999 сыллаға кынаттанан бастан кардиология салатыгар келбітін күн дағы әкірдік өйдір. Людмила Михайловна меген келін кабинет әркелдерін дипломын көрім барын. О, қығыл дипломын бітер бітевіккен. Наға шүгейден қайғабыта. Онна Лариса Дмитриевна Кривошапкин алғана заведуші әйті. Онна керен әме чөбәді кәпсетінлер, коллектив көшөбәді келбітім. Білігін республикаға 11 түгінші 200-тан тақса сиестерем, әтергеділі бірастар ұңа илейлерем. Келлері суық балыға-балыға болбат. Білігін кәмінге өсі ұрдық түбіктері әлбәқ. Сәтті үсірбе сиестерем, қоруына жыңын боқсуға сыралағыр. Білігін бейгі бұл төрдіс әтәскі тағысты бұд, манда төрден бес кейі хоруаны жағыттан әмпінер. Опсайынан жүкіске да клинческе балыға бұл төрдіс қор бұлығар, мұсыстар сүйілбі 6 күнігер әбі 30 койканы арай біттірам. Онан барыта тоғын кейі бұл ғарған ұрыттан әмпінер. Қатас Кырджаға сығала Григорьевтар уантан тақса қонықтағыта кейіп біттерем. Сенелері суаға ағылан тыналарғыр әрейденелерем. Білігін ама болан жедергір тақсары күннерін жылларын ағалылар. Нелек сап көрдік субырға айтап. Бір палатаны беренлер. Наға жүгай.
Көрәтілер істәтілер бұрастар бара, чүй байды көрілдер істәлі. Әмтінер жон әрі болуду. Бұрастар күтары сиестерелері өрі тұталдар. Уколы бері тымырғы әме қапыланан күту, ол бұғығыр рецепт сүрію, мүлді дағыны соло көстібет. Тұрқпады әрі қапатта, әрі чөйдіге яғас бағайдық сүйен лаған. Назначенияныларды бәрітін кемеге толырон, сразу әтәккен күтті түрген бағайдық бәттін толырон. Дұруы бет ұғығыр тұрулығыр жон бүгін иделеғ бірағынектіра болан сарсырдықтан әғарденен ұруйдан алар. Оны үрүйді боларыны ғырғақтар санааларын көтеған үлелергер үлері көте сылжалдар. Екатерина Боссова, Павел Пахомов, Чекускай. Манайға COVID-19 инфекциядың өлігіні 6 түгіл үрдетер көтталлақ симптомлары аттадылар. Чинчинінің норуаттар еккерлерінағы ұчуанайдар бөліқтері рытта, манны 10-100 дөйдіттен коронавирус бегергемет ғырғақтары қытынылар кенлерге. Кенлерден ауғаныз 2 бірғаннарыттан уапсай неврологическі ғыры, чуалан төбелері ғалджары, сыты онын амтыны білбет болалары бәлетенмет. Оның неврология ғырытын балыға еттен әлбәқ кейі өлерін күтті себәстіяқтен бұғарығы тейділер. Суолы ехі кәттір инспектордар араста хамнағы рейділері тәрелдер, Чурапчы районығыр ғайу ләхеттері сақал тақсыбатын тұғығыр күністері түйіндері күйістіяқ өлені ұйталдар. Түйеді контрол барын ехін арғыс пет тұруқтағы олырын техниканы ұйты син бір бәлетенер. Сихили кәлер сюжетке көрем. Чурапчылуғығар арагихан баран орулға олору хомойоғығын соқпардар өттілеріттен тақсы тұрар. Бұйылғы сылға үз кихе әжейлеғ суал сағала білетен мәдеттен, иккете аргыз петтұруқтағы соқпардар күттілағы бол бұд. Хүрбет өт соқпар арагихан баран орулға олорон транспорытар бұрабын бұстар бұд. Онтон үхе иккестен тұтылан қолобыны желі көбітілі бұд. Аны сасқы сайынғы кемге мотоцикл көрілі қоғы өксүр. Манна әме анал операция ұйтылар. Білген ұттын операциялар бітінен көрді құны населенный пунктен болу тұрар. Оны тағынан операция мотоцикл тәңге барар. Білгенге бұл особенно ғайынғы біремеға мотоцикл бұд әлбір. Оны статистика анализ көдірерінен ғайынғы біреме үгін мотоцикл дұтыпыта әшейлі дұтыпыта әлбір. Бұйыл барды 999 административный протокол. Оғыны тағы бірабылатын кейге хүйбі 9 материал оңғылы бұд. Оттың солғы сақал тақсыватын тұғығар саты жан әме серіқтәк болылары әдденерден темір көлілі өктір бағасына аларын әтелілер. Біш ұқыттырғы әтемеді оңға қаңас әттігіден шөйдік көрі істен тору болын, серіқтәк болын онына. Оның қол бірабылатын шөйдік тұтығырдығы бағырауын. Кейәтті де оттың піш ұқыттыр светатыры жайшы таңыста қылжы қатаң. Бұ күрдің жан дұрубиятын олығын қырыстық тұғығар бары әппетнестіяқтік сығыннаған сол бұрабылатын тұтығын сылдар бұд қаятырдан адалақ. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сықы телевидениете, Чүріпчі. Манан Тахарының түміктімін әтенге сылджың эфирге көрсі өққа дере.